Koch. Y car coch. Y car coch. Mae'r car yn goch. Mae'r car yn goch. Glass. Y car glas. Y car glas. Mae'r car yn las. Mae'r car yn las. Gwyrdd. Y car gwyrdd. Y car gwyrdd. Mae'r car yn wyrdd. Mae'r car yn wyrdd. Melyn. Y car melyn. Y car melyn. Mae'r car yn felyn. Mae'r car yn felyn. Dŷ. Y car dŷ. Y car dŷ. Mae'r car yn ddu. Mae'r car yn ddu. Pink. Y car pink. Y car pink. Mae'r car yn binc. Mae'r car yn binc. Gwyn. Y car gwyn. Y car gwyn. Mae'r car yn wyn. Mae'r car yn wyn. Brown. Y car brown. Y car brown. Mae'r car yn frown. Mae'r car yn frown. Piws. Y car piws. Y car piws.
Mae'r car yn biws. Mae'r car yn biws. Llwyd. Y car llwyd. Y car llwyd. Mae'r car yn llwyd. Mae'r car yn llwyd. Oren. Y car oren. Y car oren. Mae'r car yn oren. Mae'r car yn oren.